Likewise, every year, the Kharchi Puja has been started from Monday at Khoyerpur through rites and rituals and worshipping of the gods this year. According to the Hindu tradition, the 14 gods were brought out to bath inside the river on Monday early morning, with the company of guard of honor on Sunday evening. The 14 gods puja or the Kharchi Puja was started through a company of guard of honor. According to the Hindu tradition, the 14 gods were brought out to bath inside the river on Monday early morning, with the company of guard of honor on Sunday evening. The 14 gods puja or the Kharchi Puja was started through a company of guard of honor. On that day, under the initiative of Ras Chantai, the 14 Gailam carried the 14 god and goddess in their arms to the side the river for bath. At the moment, the local people has come around to worship the god carrying candles. After the bath of the 14 gods and goddess in the holy Saidra river, they were brought back inside the temple. After that, the gods were placed to their respective place inside the Nat temple of the Kharchi temple. After that, the Ras Chantai or the senior priest has started worshipping the god with all the religious ceremony needed. The people from far and near has gathered in the temple for worshipping the god after the rites and rituals was performed. Chwng haino hai tini oro chini Sibri mwtai terni puilani salo chwng oro chini takhuk bukhuk chwng kwbangma je pun twilaijak chwng oro nukha, borok mansi khai tini oro pun boli rinani phaimani chwng obo oro nukjak. Chwng obono chwng oro takhuk chwngno chwng khoroksa khoroknwi bai kok salainani dige saitok lainai. Chwng puilano chwng yango da kotor kaisa sati hungjak, belai chakra chwng borok bai tini puila kok salaigra sini. Belai kosto khe no bo satungo bachai ma tongo jakha sati rok hungwi. Tamo hwnmale tabuk se boli chengma ba. Aboni bai kosto manjak jakha na. Puilano takhukno tini Chibri mwtaini terni puila salo khulumung yapharo. Khulumung yapharo ang bo khulumung. Hwnkhe nwng tini sokpaima rok bobo hai khe sokpai kha, phaiphuru rok le kuno lama rok? Emne kaham no agini se jeta tor nijini gari tongma nijini gari bai phaikha. Kuno problem kwrwi kaham no sokpaikha. Hwnkhe nwng tini tamo manoso khaiwi tini boli? Ang to proti bosor tano kaisa manoso, erbole ani bwslani kaisa manoso tongmani bono bo ang tini tangkhungnai hai ta. Omono bo tini oko khainai ta, manoso tangkhungnai ta ang hai ta. Tamo twi manoso khlaimani? Bo kisa hamya wngmani, erpore khe bono phataro talang nari tari motamuti onek hamkha. Mane hamkha no ang kaisa hai ta, manos khaimani. Hwnkhe belai kheno da kotorno hambai ma yapharo tini manwi thano, borok mansi khaiwi no tini bini cherai sak hamwi phaimani nogo, obo haino bini khukti kotorma mankha, obo hai kheno nwng thanai bisi rogo bo phaio na? Proti bosor phaio. Tai thanai bisi ba taklaini bisi rogo tini ni o Chibri mwtai terni bobo hai phelaimung rok nukjak? Phelaimung kuno kwrwi bwlai chini borok bo kaham kaham phailai tongo da. Kaham khe pelai le kaham kaham phaiwi tongo hai ta kaham le ko. Kaham borok bo phai. Ani bumung khe Budra Debbarma Satparani, ang Dokhin Satparani. Dokhin Satpara. Belai khe hambai nini o satungni jora o jora kaham khe swngnai rwmani bagwi. Chwng obo hai kheno chwng yang teibo tongo, chini borok, chwng twrwk twrwk, chwng teibo khoroksa khoroknwi bai kok salaina thanglainai. Chwng yango haino hai tei khoroksa takhuk, belai kosto khe bobo o satungo sati rok hungwi ma tongo jaga. Phaidi chwng bo bai khe kok salai wano tini no o salo. Takhukno puilano chini khorangni bwkhaktwi khulumung yapharo tini Chibri mwtai terni puilani salo. Chwng obo haino chwng tini lukurokno chini Chibri mwtai ter tini ni salo bobo hai khaijak ba agini riti bai je khaijak, tabuk niti bai je khaijak, oborok chwng lukuno tisi phunukna bagwino chwng tini oro o chaya ni hai phungni simi achuk bachai phailaijak. Takhuk chwngno malai phaikha, hinkhe tabuk norok khuktwi silai sini, bobo hai rok tabuk o Chibri mwtaini phelaimung rok nugwi tong, bobo hai. Takhuk, Puila ono hambai chini khorang songno. Ang to bosor bosor mwtai khulum paio. Agini haino nugwi tongo, tabuk jora to kunu swlaijak rok nukya kho. Kaham no ma tongo. Hwnkhe chini bosor bosor chini mwtai agini thai khlai phaima ba, obono ang bo maniwi nai bosor bosor phai tongo mwtai khulumna hinwi. O, tini ta bo manoso khai phaimani? Manosi bolte ani kaisa manosi tongmani je ang mohai samung chakha hinkhe mohai khe ang bosor kwtal phaikha hinkhe mwtai kwtal phaiphuru manosi khlainai hinwi phaijakmani ta. O, je manosi khaimani abo pholika? Pholika. Pholiwi no ang bo success wngwi no phaikha tini. Belai belai khe hambai da koto. Hai phano last dige paithago nini sinimung khe rikhe baja ho. Ani bumung Aditya Debbarma, para hinkhe Bishalgarh Chelikhola. Bishalgarh Chelikhola. O, belai hasak bwle. Obo bahai khe phaikhe lama rok kosto rok. Emne bisi chaliya, gari bai phaikhe, oro theka prai 20 kilometer rok kawan ta. Bisi chaliya. Belai hambai, o satungni jora o jora rimani bagwi. Chwng obo hai kheno chwng teibo jora mankhe chwng teibo takhuk chwngbai kok salaina saitok lainai. Mangpili theno koinai yango uklok dige chwng taisa agugwi nailaino. Yango chwng teibo chakra rok bai kok salaina thanglainai. Chwng oro haini hai tei chakra khoroksa bai malaikha. O satung jora bono bo kisa kosto rilang sinai. Thana swkang. Takhuk nugui to belai kosto no satung jora bachai ma tongo jamani. Bahai tong sakadi. Kaham no. Bo kamini phaimani? Ang phaima to Khumulwng ni. Khumulwng ni. Oh, sab sab phailai no kaisa da. Phaima khe to ani ang kwrwngo phaikha, tar bani borok bo bukhukni phaikha bwsa bwtwi tubui. Ang khe chwng pun boli jora no tana hinwi phailaikha ta. Tamo bo manosi tongmani? Abo nukhungni bini manosi tongma ta. Ani ang prangni. Bini manosi khaimani pholiwi tini? Oro boli oro rwna phaikha ta. Oh, takhukni bumung le? Ani bumung khe Anil Debbarma. Kami? Kami hwnkhe ang tongma hwnkhe Khumulwng tongo. Khumulwng tongo na? Ai khe boro tongmani? Age hwnkhe NIT bo Drumsi paro ta. Oh, oh. Belai hambai. Hambai. Kosto rikha satung jora o. Kosto kok ya. Aw. Do. Obo haikhe no chwng jora mankha chwng teibo oroni sinai nungnai borok bai bo chwng kok salaina thanglaina boni bagwi norok soywi nai tongni chini Khorang TV no. O taklai 2023 ni je Chibri mwtai terni puilani sal, chwng phungni siming nuk phaikha oro je mwtai tukurimani, mwtai aswk rimani siming romwi paithak tabuk chini Maharaj Chontai, bo bini samung ya paimani yagulo, bo bini tongthai jaga bo tini phai rest khai phaikha. Chwng tini bini khuktwi khwnalaino taklaini je Chibri mwtaini ter, tini lukurokni bomoi bo hai kaham da taklai bini semarok bomo hai oborok chwng swnglaini thalai puilano, chini khorangni bwkhaktwi nono puilano khulumung yapharo Maharaj. Chwng obono nini thani khwnana muchungma khai taklaini je semarokno, taklaini je puila je mwtai chengjakmani wathop rimani simi romwi je nini puila je Maharaj ni mungwi haya khe bo Tripura hani mungwi je pun boli rijakmani, boni sema temarok bumtwi. Taklai to chino Kharchi puja hinwi puila prothom ka jari puja khlaio. Jari puja pore kheno hwnkhe mwtai gati naio. Mwtai gati naikhe tini khai, tini khai phul mela wngsukha ta. Miya khai mwtai gati naio, o sangkai oko jari puja khaio. Hwnkhe miya chwng to chaya nwngya, ubas khai se mwtai tikhlai, mwtai gati phunuk phaio. Hwnkhe tini khai mela susto babino cholikha. Hwnkhe chini mwtai khema to agini simi raja mungwi khaio, a raja mungwi ma khaio tabukbo. Hwnkhe aswkno tai to tamo kok tongba, bisi kok bangna kwrwi. Twma wansa, twma Tipra jotono phaio o mela o. Tai to kunu kok sana kwrwi ba. O puila je tini je nukhungni hoite ba ko chini rajani nukhung hwnai hai da. O boni mungwi je pun boli rijakmani ba tok ratharjakmani, tinini salo bwswk jora ratharjagwi tong, pun ma bwswk ba tok ma? Pun takhum okoi 114 ta kwlaio. Hwnkhe miya bai khe, miya khe pun maktham pharuk satta jari pujani. Aswk tai tamo tongkha. Tei kaisa Maharaj, o mwtai je tabuk taklai tini je baireo je tikhlaijakmani, nuk swkangni nogo je tikhlaijakmani, oro sal bwswk tongnai? Abo tini salsa se khwna khai, khwna phungo yang nok pogla nogo phainai. Aro teisa mwtai ri se, aro ma tumai ta. Aro mwtai riwi teisa aro twi phinai. Hwnkhe mela tai tini bai khe 7 din, 8 din kwlai o haba mwtai haba kamni a puni din khai, a bai khe 8 din kwlai o tao khai 7 din, 8 din kwlai tai ko hai ta. O mwtai haba kamni bai khe. Tei kaisa Maharaj, chwng onyo dino ba mela ni bairani sal rogo phaikha hinkhe chwng o Chibri mwtai no nuksukya. Bo mwtai no tikhlai tonijak, bo mwtai no tisai tonijak. Abo wansa kha horong horima hwno, chwng khai thumnai rok boni rok hwno. Borok baksa Durga Narayan hwno. Abo thik tongo hai ja. O mwtai rok tongma bo kok maya khung maya. Kosto. Chwng kahai kok sai tongma khai se. Mwtai bai kok sani abo je agi ni kerang kathoma bai mang ma sa ta, tai tam tong kha. Aswk paikha. Salbrum je te oro je tikhlai tonijaknai ma bwswk mwtai, bo mwtai ni tikhlai tonijak. Abo wansa kok bai khe Durga Narayan hwno, chwng khai ego thumnai rok boni rok hwno. Bono simi tikhlai tonijago na? Hwnkhe tabuk Maharaj tai kaisa paithago kok swnglaisino. Chwng to khwnao Brahmon rok to borok sudu puja buk bai simi se khlai mano, boli soli bo khai maya. Borok to boli rogo thangwi se maya hinwi khwnao. Hwnkhe chwng oro nugo je Brahmon se pun boli rithini logo logi. Obo nini bwkhaktwi chada chajak. Abo to agi ang je habai drom simi bupha tongmani, ta khe bwsla se atwi tong khe abo chwng to agi simi bupha tongo. Chini Raj Chongtai, Tokhirai Chongtai amang simi. Abo tongte, tongte, tongte khe bupha thwikha ta. Abono chwng je khwnai phaima ta agini siming chuchu borok chini khugo khwnai phaimani. Brahmon rok to kata sira bo khai maya borok, amo hai jaga rok borok thangwi bo maya, borokni Brahmon rokni abo jat wngkha, osuddo wngo, obo hai rok khwnao. Hwnkhe chwng oro phai nuk phaikha je oro chini borok galem rijak, chontai rijak, borokni le bwswk power tong kwrwi ma hai, bono mangsa aro bwskang bwskang nukma ba hwnkhe bobo hai nini okra borokni bisingtwi hinwi. Abo agini simi no bupha tongo. Tao khai swkang khe maya wng tongkha ta. Belai belai khe hambai, chwng tini khwnakha chini Chontai Maharaj ni khuktwi je tinini ba taklaini o mwtai tera tam tamo khaijak ba tinini salo tamo khaijak ba mani mungwi ba tini haiya khe Tripura hasteni mungwi haiya khe tini Maharaja ni mungwi ma bwswk pun tok boli rijak chwng oborok bo khwnakha. Obo hai kheno chwng tinini o je Chipri mwtai ni puina terni salo o teibo sinai nuknai rok bai chwng kokthai thaini salainani chaitok lainani aboni bagwi norok choyawi nai tongdi tei kwrwngwi tongdi chini Khorang TV bai. Furthermore, let us hear from the people who came for worshipping the 14 god on what are their thoughts about the Kharchi Puja when they were interrogated by the reporters of Chini Khorang. Chwng haino hai tini o Chipri mwtai ni puilani salo chwng tei khaksa bubai chwng phai sok pai kha, yango bo haino chwng kwbangma lukurok ni oro bwtang bwtang khe line bachajak mano buknani bagwi phailaijak chwng obo hai rok nukha. Chwng obo hai kheno chwng tini twrwk twrwk joto mansak yango chwng abo thanglaiyano thangmani pore chwng khoroksa khoroknwi kok salainani chaitok laiyano. Phari chwng mangpili thani koina yang twrwk twrwk phainani bagwi chwng yango teibo tongo, chwng kok salainai chwng oro bukhuk khoroksa bai chwng kok salai phiyano. দিদি, প্রথমে নমস্কার জানাই আমরা আজকে ছোট দেবতার পূজার দিনে। তা আজকে যে মেলাতে এসেছেন, কেমন করে এসেছেন? রাস্তার মধ্যে কোনো কষ্ট পেয়েছেন এরকম কোনো? না, না, কষ্ট না। তো এই বছরে প্রথম এসেছেন না আগে বছর? না, আরো আগে এসেছি আমি। আগে, হ্যাঁ, এসেছি, হ্যাঁ। তো আগের বছরের যে মেলা, এই বছরের যে মেলা, আজকে এসে কিরকম ডিফারেন্স দেখা যায় বা কোনো ডিফারেন্স নেই? না, ডিফারেন্স তো দেখা যায়। আগের তুলনায় তো লোক অনেক। হ্যাঁ। লোক কি বেশি হয়েছে না কম হয়েছে? আমি তো লোক বেশি দেখি। আজকে? হ্যাঁ। তো আগে একটু কম আছে? না, আগেও আমি সেম, মানে আগের তুলনায় একটু বেশি দেখি। তো আজকে কি মানুষ নিয়ে এসেছেন? হ্যাঁ? কোনো মানুষ করে আসছেন? না, না, আমি তো এমনিতে আসছি। এমনিতে আসে, বুক দিবেন? হ্যাঁ, বুক দিবেন। তো কটার থেকে আপনি লাইনে দাঁড়াইছিলেন? 8টাতে। 8টা থেকে এখন কটা বাজে? এখন তো মনে হয় 10টা মনে হয়। তার লগে একজন বাচ্চাও আছে, কষ্ট পাইলেন না? কষ্ট তো পাইলাম, তবু মায়ের মন্দির দর্শন করতে হলে তো কষ্ট করতে হইব। দিদি, আপনার পরিচয় একটু দিন। হ্যাঁ? পরিচয় দিন একটু। আমার পরিচয়, আমার নাম লক্ষ্মীরানী দাস। কোন জায়গা থেকে? বাড়ি আগরতলা। হ্যাঁ। ধন্যবাদ আপনাকে সময় দেওয়ার জন্য। Phari chwng yango haino chwng thanglai unai, chwng yango teibo kok salai unai. Chwng twrwk twrwk chwng oro chini bukhuk okra chwng kok sa unai. Baikato? Puilano tini ba khulumlaiyano. Mwtaini din ba. Mwtaini din khulumkha. Hwnkhe tini bo jagani phaikha, buma haikhe sok phaikha sagra de. Chwng Rani Bazar ni Ramdurga Para sini khe. Hwnkhe ang bus rwna hwnwi phaikha ta mwtaino. Phaima lo bumtwi lama rok kunu kosto rok da wngkha? Lama le kosto kwrwi, kaham khe phaikha. Oro line bachamale bwswk rok dwkha? Line bachama hwnkhe ekdom kosto wngkha. Oko 7ta ni theke bachalaimani chwng. Tabuk se. O lama ni theke. Lama ni. Hwnkhe kosto bangkha na bwle? Kosto khe belai se wngkha, yakung yak sai tongbaikha. Hwnkhe taklai agi rogo phaphai? Phaio, ang proti bosor phaio. Taklai bo bahai rok borok ni bangma rok nukjakha? Borok to motamuti tini prothom phano bang bwle. Borok bangkha. Bai ni mung tamo? Phulkumari Debbarma. Rani Bazar na? Belai khe hambai bai hinono o kosto ni jora o nwng bai kok samani bagwi. Chwng o bai kheno chwng yang dige thabo ta aguk lainai chwng yang o phaidi. Mangpili tisanani koinai chwng twrwk twrwk yang o chwng teibo bukhuk song bai chwng kok salainani saitok laino. Chwng yango sabo bai salainai chwng bukhuk. Mwnaiti khoroksa tongo, phadi mwnaiti bai kok salai sinai. Mwnai kok sakari kisa, bo jagani phaimani, bo hai khe phaikha, bwswk lama. Chwng to o ganani no, Khoirpur ganani. Para? Para, DC para. Ha? Durga Chaudhary para. Durga Chaudhary para ni na? Oh, hwnkhe oro to gana ba se kosto rok lai na. Chwng gana no. Line basa malai bwswk rok. Se 8ta ni simi bwsa man line. 8ta ni simi yakung rwai khna le. Ai, mwnai nini sinimung rok le tamo? Ani mung Gumoti Debbarma. Oh, kami khe Durga Chaudhary na? Chwng bukhukni khuktwi khna kha, bo gana amchaini no, bobo phaimani dwkjak hai. Bo line basa mani simi bo lengjak kha. Chwng obo hai kheno chwng yang teibo jodi ma kha khe chwng. Tei kaisa bukhuk belai kosto wngjak, cherai bo bamjak. Bo teibo kosto wng phano bo jorani simi line basai phaikha. Chwng bo bai ma salai sinai wngkha. Bukhuk sagradi nwng bo jorani simi line basa kha, bwswk kosto wngkha. Phai je bwsa mani balok soka, leng soka, bwsa bo twijak. Koitani simi line basa mani? Chwng to 8ta somoi phaimani. Okai lengwi tongo tabuk bwsano baba bini aro. Abole nugui no sai masa kosto le wngkha na. Borok bo bangso kaham khe ba. Hinkhe nwng bo jorani simi line basa mani? 8tani simi basai tongo. 8tani simi basa mani tabuk to prai 10ta rok tamna nai. Tamna nai khe. Akpan je gana sogwi ya. Teibo ma basa nai kho. Teibo. Belai khe hambai, o kostoni bisingtwi phano nwng jora rimani bagwi. Chwng bukhukni khuktwi khna kha bo. Jora kwbangma romwi bo o line o bachaui bo twrwk, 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 twrwk himang, himang, lama odek sokbaikho. Tong sogwinani bini kwbangma jora nangkho, o jaga sogwinani. Chwng obo hai kheno chwng yang teibo phari, mangpili tisani koinai chwng yang o, joto bai kok salai maya phano, chwng khoroksa khoroknwi phano chwng kok salai thanai tini o je chibrwi mwtaini salo borok ba chini amano suaina bagwi, amano khulumna bagwi, amano duaina bagwi, bwswk kosto no kosto hinya kai satung manjagwi, watwi manjagwi phano, amani chorono khulumnani bagwi phaimani. Chwng oro iko tei bukhuk bai no salai wnai. Bukhuk, sagra de, bahai kosto rw dang tini phaimale? Tini satung jora bai kisa kosto mannai no, ayang twi guri thangka, thang phano satungni bagwi chwng o saklomo no bathaka amani no khulumna hwnwi ta. Bo jagani phaimani? Chwng Agartala Advisor Chomoni Krishna Nagar ni. Krishna Nagar ni na? Oh, amna bo jorani simi rok line ma basa khe? Chwng basamani iko 8ta dige rokni simi wngkha na. Oh, hwnkhe ba belai kwdwng ba khe ma. Belai. To bai nini sinimung rok kisa rwdi. Ani bumung Sonda Debbarma, Advisor Chomoni ni. Oh, taklai de puila phai na? Na, na, ang protek bosor no phaio, phai ba amano khulum thang phaio, ta do, jotono nokni borok rok ek songe khai phaio ta. Tini le sap sap phai ni nok? Tini ani bwsa mangnwi tongo, ani buprangjwk tongo. Hinkhe bwskango ani buprangjwk bwsajwk masa tongo, ani buaijwk bo tongo masa. To bisi brung si phaio hinkhe, mane thanai bosor ba boni swkangni bosor bai taklaini je bosor, borokni kuthumung ba, mane duainai rok bo bahai phermung laimung rwngjak, bade bang kodo. Taklai to motamuti bango no hwnwi mano, o corona time o kisa komi tongmani, a somoyo to chwng phaino maliya. Hinkhe taklai motamuti bango no hwnwi mano. Mane prothom digo no naiwi tai. Ang kaisa kok swng lai ano bukhuk. Obo to chini siri sitini mwtai, chini raja je gokhlai thangmani hinjago na. Oro to 14ta mwtai tongo. O 14ta mwtai ni bisingo khoroksa khoroknwi ni bumung rok le ma? Uma tongna, Lokhi tongo, hwnkhe tai aswk bo muitu manliya ta hwno ang bo. Porima rok bo yaka kha, tabuk simi ya, agi kha to muitu man tongmani jotono. Oro 14ta mwtai tongkhe bo mwtai mung khwi khulumna se tini. Chwng kha to iko mano tabuk ma Lokhi no khulumo nogo bo chwng abono no khulumlai tongmani jehetu abono no khulumnai. Belai khe hambai bukhuk, nini o tini lengma lengsa line bachajago tobo ding jora rimani bagwi. Chwng obo hai kheno, phaidi, twrwk twrwk chwng tai bisi jora naliya tai khoroksa swk bai chwng kok salainai. Phaidi chwng tini tabuk oro buini dophani bukhuk khoroksa tongo. Bo bai chwng kok salainai. দিদি, প্রথমে আপনাকে নমস্কার জানাই আজকে চরো দেবতা পূজার দিনে। তো আজকে যে এখানে এসেছেন, কেমন করে এসেছেন? ভালোই লাগছে। রাস্তায় কষ্ট টষ্ট পেয়েছেন কি? না, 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 কোনো কষ্ট টষ্ট পাই নাই। কোন জায়গা থেকে আইছেন? আমি রামঠাও সংগ্রাম থেকে আইছি, আগরতলায় আমি বাড়ি। তো কটার সময় থেকে লাইনে দাঁড়াইছেন? আমরা লাইনে 9টার সময় দাঁড়াইছি। 9টার সময় দাঁড়াইছি। এখন কটা বাজে? এই 9:30টা বাজে। আরো তো অনেক লম্বা লাইন আছে, তো যাই পৌঁছতে আরো 20-30 মিনিট তো লাগবো। তো এটাতে কষ্ট নাই? নাই, কষ্ট নাই। তো মায়ের লাগে এমন মার বাড়িতে আসলে কোনো কষ্ট নাই। কষ্ট ভুলে যায় না? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। দিদি নমস্কার। আবার Chwng obo hai kheno chwng salai phika chwng teibo. Chwng obo hai kheno chwng teibo twrwk twrwk salai chwng tei khoroksa bai salai sinai. Chwng oro bukhuk obo chini borok no wngna asa khaio. Bukhuk bai chwng kok salai mano. Bukhuk puila no tini ni chini Sibri mwtai ni puila ter ni salo khulumung yapharo mwtai ni mungwi. Joto ani mung wngkha Sonali Jamatia, tini Chibrwi mwtai salni sal kahamni ani khani joto takhuk chini Tiprasa bosong, chini Tipra hasteni borok rokno jotono ani khani hamjakmung tei ani khani chibai yapharo jotono tinini salno tongthok riwi, mwchang riwi jotono palaina bagwi jotono kobokjago hasteni, chini Tipra hasteni joto tongnairokno kobokjago, phaidi, phai chini mwtaino wngkha khulum phaidi. Chini Kharchi mwtai, omo wngkha chini kaisa laibumani agini simi palokjak phaimani chini laibumani mwtai, obono chini laibumano pogwi ta thangthung, chini laibumano swkmana ta wngthung chini borok rok, aboni bagwi joto chini mwtaino muitu narwkdi, jotono chini mwtaio phaina bagwi ang kobokjago jotono. Hambai lukuno kobokmani bagwi, haiphano nwng tini bo jagani sokpaikha, bo bai khe sokpaikha, lama rok kunu kosto rok le? Lama rogo to kosto wngya, ang khe ani kami khe Bisramganj o ang phaio, Aguli o tongo, ang Aguli ni sok phaio, hwnkhe kaham kwrwng kheno sok phaikha, satung rok tongo, to phano mwtaino bwkha bai mwtaino khulumna hwn phaima ba do, kosto phano abo soi mano sok phaikha. Tei kaisa ma swnglai sinai tak swngte swngte, nwng to saka, obo to sini sitini mwtai, sini raja rok je oboro no twi je koklai thangmani nukhungni mwtai swlamwi thangmani sini raja rok hai dua. Nwng tabukni je generation ni nwng tabuk khoroksa chwrai wngwi nwng tabuk chini chibrwi mwtai tongo hwnle na? O chibrwi mwtaini bising khorok bwswk mwtaini bumung rok man sai da mano? Mano, Mailuma, Khuluma, Burasa mwtai, Thumnai Boni mwtai, tei ang muitu maya wngwi tongkha, pogwi tongkha, abo Mailuma Khuluma no ang belai abono simi muitu man tongkha, tei ang tei muitu maya wng tongkha chibrwi ni bisingo. Aswkno. To, belai belai khe hambai nwng tabukni o generation ni borok wngwi nwng aswk jora phano chini chibrwi mwtai ni mung manmani bagwi, chwng obo hai kheno tinini o chibrwi mwtai ni salno rwgwi chwng oro lukurokni opinion hai khe lukurokni je tinini phaimani sak dukhu kostono chwng swnglai tini hai khe ba mwtaini terni kokthoma swnglai tini chwng aswk jora wnglaikha. Chwng obo hai kheno jora mankha hinkhe tini tabuk phungni simi ya dibor hai khe ba sarik thai khana, chwng obo khe choyaui norokno chini chibrwi mwtai terni rokno mwtai khaimani hai khe ba chini oro luku kuthummani oborokno phunuknani saitok laini boni bagwi norok choya nai tongdi, kwrwngwi tongdi chini Khorang bai salbrumno. On the other hand, a huge number of people has come to the temple for worshipping the 14 gods from far and near places. Reported by Malin with cameraman Krishanu from Agartala, Chini Khorang.